Okay, kardom Karbi Anglong kadokave neli channel kelang arat atum aphan tame neli ingsampiklo pen pini avideo abangke nanglitum hala title kelang mena chinipo mane, hirjir. Pini abangke hirjir chethan amang lapu le he. Chu neli koson pupa Taralangso along te hirdun lapen laso hirjir abangke neli methang le kechokvek kali de lapen. Nanglitum ta chinilo ha, mate theklonglo tahai pu hala Facebook along ta viral lake hala, nang raje me-ong pu tame hala headline me tokte la korte abang hedi, amat, lason ahirjir abang non arjupon nang he, amatsi neli abang alang ketok ke mane, ingkung thom phli bak si do, amatsi neli abang pading nundet, amatsi chu Taralangso along te hirdunlo amei do banghini korte ingjir atum abang nephan nangpulo, amat arju mesen korte, amatsi nangli YouTube account do pulote, ma YouTube channel along upload tha, lapen hir tha ladak pu amatsi neliphan nangpu amatsi hala, la-an ardi keding pen ta neli apor ave kave ajoinelo, lapen pini ansi hirlong dong lo, lasi ahirjir abang le arju damang de, pader nai lo. Neli ta karju aphan excited lo le ma ho. Lapen neli non kedo abangke inglong, ajo hala pu nangtum theklonglo inglong ari si do. Mane neli hem ta mane video abang selampiklo amatsi, inglong la nature lahai hedi, lahai ta lang nangji kenangsot ma lahai ta langponbom nang lapu aphansi neli pini ta inglong angchun ansi do. To ahirjir abang le pinang de lake alangli ketok abang thi-o he lapen komat tong ketok neli ta chini Facebook along neli theklong amatsi neli ning abang chibibedet amudet amen abang. Ahirjir abang non hirpon nangjo. Neli si hala headline ta ke-er dam nang raje me-ong pu. Anke non abang pudamang nang raje keme Oppo mobile ason. Nangse kejume iPhone ringtone ason. Nanglet un-e nangphan saru mainu jong. Nangreng kenai screen touch mobile ason. Kaike nangphuroi lotji nangphan ne, la ne mobile ason. Nangning keding Redmi battery ason. 10,000 mAh dobon. Kaike nangmunthibom. Machar pen nangtangdunbom. Nangkam keprap 5G mobile ason. Nangmek kelangme DSLR camera lens ason. Nangmek kachething 108 megapixel dobon. Neta nangphan ingdok binong. Nangchiriver tu charger ason. Ahirjir ma arju mesen nangtum arjulong tahai pu lasi chethan amang. Nang sore pupo. Nang raje keme Oppo mobile ason mane hala korte abang hala lake tokvek abang neli ali mate di ahok pada ahok chethan taksi me. Oppo mobile ingdokpik tahai pu amatsi hala nimsopi aphan theklong loklo amat la kopilo pupo nang raje keme ke Oppo mobile ason hala Oppo mobile ta ning dokpiklo mate di. Laso aphan lo lasi, nangsi kejume iPhone ringtone ason athema iPhone ringtone pulote lake chethangpik neli ta aphrang ke keypad ahut abangke la komane korte along la iPhone ringtone la Bluetooth pen chesanpo la incoming ahut abang la bikok teti yo amat. Jumesen amatsi ne, lahai hui pensi kapangbar dam lahai lapen, nanglet un-e nangphan, la saru mainu asi jong athema saru mainu si ke la lun tomo along putame chethanponbom ti lapen konane neli ta la lun along puta kecheng hui pine puta enpon-o amatsi saru ason pu hui kelun ta do he amatsi la saru mainu si pe serang pangbar damlo mane hala arloso aphan ning ketok ong ajoine si lahai pulo. Jo lasi non abangke, nangreng kenai screen touch mobile ason tho athema screen touch atum ke naipik athema hala keypad atum abang pulote keber dem ta dojat ta dopo ekdom berprok di pe la screen touch an kenai pute arloso kenai ta den. Lalo naipikji. Tame lake, pini le he areng la-an si nai nangpo pu hala ai girlfriend lason jo. Non abangke, mobile ason. Oh, konat me hong chotene tu delo nangreng kenai. Oh, sorry. Kaike nangphuroi lotji nangphan la ne mobile ason tho athema kaike nangphuroi lotji nangphan ne mobile ason pute hala mobile atum aphan ke ilitum kaike ta otlo lapen kaike ta itum adung arai si do. Amatsi hala korte abang put, matha dam le he mane phuroi lotji pu ma ekdom phuroi ret aphan abang kalilo de lake. You don't mind negative, mane kaike ta idun nidung nirai si do nangji lapen itum chinghonpik nangji lahai hui aphan lo kaike ta nangphuroi lotji mane kaike ta nangchi-care lotpo lahai aphan lo de. Lapen nangning keding Redmi battery ason athe hala Redmi battery MI power bank pu do lapen nanglitum nam tame hala ta mesen. Koson pu neli ta ephoi namlo 1500 lom pot namlo amat, six seven bar hedi charge on laso pot. Pudamlo hala Redmi battery tong MI lason power bank ta use bomne pine amat, lapensi pangbar damdetlo he la korte abang. Non abangke kaike nangmunthibom mane, kaike ta laso arloso aphan mane animsopi aphan mathabomlo. Machar pen nangtangdunbom mane achar pen ta cholangdun lelet je lapuson lo. nangkam keprai 5G mobile ason, athema 5G mobile ason pute 5G ke lake net ta slowly lake net ta prappik. Pudamlo pute non ta net ke fast ong ajoine si hala vo ta thilap lake, nanglitum hala Facebook lahai la YouTube along ta theklongpo. Yo, nangmek kelangme DSLR camera lens ason, athema DSLR camera lens ke mepik lapen ekdom zoom ta vung un hon kahelo lo pen ta lapensi pangbaran telo mek anta yo alangli. And kopudan nang nangmek kachething 108 megapixel dobon, athema non lo abangke camera abangke la mobile camera pu non 108 helo last lo mati di kemenei, ma la kemenei ko-an ma keme pensi alangli abangke pangbar damlo. Ke non abangke neta nangphan ning dok binong. To, mane hala laso hirjir kehir vek akorte aning pu jalo dei. Neli abangke dak isi hini kejokdun, pi-an mati di hala thi-ong masi neli isi hini kejokdun. Neta nangphan ning dok binong. Hala animsopi aphan ning dokpiklo. Nangchiri ver tu charger ason jo. Arjume channel abangke. Mane pudamlo pute neta nangphan ning dok binong nangchiri ver tu charger ason pulote lake charger la phone pensi alangli pangbar damlo he, angton phone pensi pangbar damlo. Athema phone atum pulote charger le ave te battery ave. Jo lason. Lason thakthaksi hala arloso aphan abang ta pulo. Neta nangphan ahoksi ning nang kedok ning nangkamatha binong apot. Nangchiri ver tu charger ason mane kaiketa nidung nirai le do tu lapen neliphan nangchinghonpik tu lapen neli ta nangchinghon, neta nangchinghonpikji lapu aphanlo. Lasi ahirjir amen abangke nangraje me-ong pu lapen ahirjir ta jutkoklo. Amatsi pini abangke la-an si ingtonpon-ikok lapen neli channel kelang arat do-an matame le ning sampiklo, nanglitum apor nangchipidun apot lasi mo thekthu bomji, thekthu long bomji, lason hirjir ason thakthak lapen kaprek kaprek tame lasi pini abangke labangso video abangke la-an pensi ingtonpon-ikoklo lapen langbomtha Mister Pangvoi a channel. Kardom dei kadokave ta mo kaprek arni chetong ne.